Níomh anam chum. Tá má chónaí sa marse le mhaintear le coppla bliain nuas ó fuair mó ar postan seo. Bhí sé an deacair ar scoil ar dús, mar an nach raibh an rancí seam. Bhí deacacht am na múntarí hiiscint agus bhachar an go leor am a chá I gceisiam chud leabhar scoile le má obair bailíonna. Cé gan na daoine ar scoil an chordúil, ba dheacair cordíonna gan é rancíis. Ach de réad a chéile dair le mar rancíis a ólam agus tá neart cord ar scoilena seam. Tá más ásta go neach mhaintear le cúnaí sa bheilg. Tá Francis lífan is seam agus is brála mí úsáid. Pádraig is sanadum, chus ar siar chun pálaigh dín Spáin an uirigh le mo bhainter. Bhuinas anna hainavas, bhí an aimsir arás. Bhí an tonad chun pála neic le trá agus thusaigh snáb an gach lá. Ach bhí míar am lá bhain nuair a chur smugal arón cealagam a chuis. Ní ana me darúd go dóir, bhí an féin go hulk. Bégan do methar me thuairt go dtí an dochtúr, ach ba dheachar an rud bhí orm a bhí nuad an dochtúr, mar níor bhí an Spáinis a going. Ar deire darling an scéal a bhí nuad an dochtúr agus furas an leis a bhí uain. Ach dá mar rud ag guribh Spáinis going, busa a bhad plé leis an dochtúr. Lína zanam dom. Honnig mhaintear chun cunaí meile clíon Brazil coppla bliana hin. Sé an deacair arm ar dús mar rámí ná aon rud a hiiscint ar scoil, agus bhí deacairtí am cord saonna le postiala. Nuair bhí me Somália, ní rámí ná mór hiiscint ar an telefíseach an airad. Tá ansaí mi geolam agus heastú me an piano ólam. Deir le mó ar múntear ciláaldom a tharíis bhí deacairtí am í a hiiscint. Began do mór techt thug rang na piano néanach lom agus carolom a múntear hiiscint. Ach tá fáils mór ar chuasaínis, ní léon deacairtí am níos mó daoine hiiscint le tíir seo. A sé an ráte, sprealam goil mo hanga thugas féin an Brazil am, sin na learmid Somália. Séamus sainam termsa. Tá chun san ghailteach tá chun na gaiileh. Gaige go learmú le chéile Somália, agus ar thos méid a scoil níor an mór an Bearlan. Nuair bhí me níos óige, bhí stádam chuid cainte, agus bhí am cúna le headpór cainte. Ach fear ar ag an nám, ní raon na headpór hátar a gailgeige, mar sin bhí na rangannaí méarla. Thag go mótha néadílim go dtí na rangannaí, go bhfuil níos mú cíleháin sa headpór. Cé gur go leor deacreachtaí an, mar go gaige bhána bhí am. Mar sin héin, is bralum go ma hagó go séin agus Bearlan. Is gaige lorm me le mo chláán agus le mo cháirte, sis bralum bheith benú a chlárcha telefíse go rií óga TG cehead. Ach caiim ar á, nach mór an áitriú an ghailge go leorátainna.